Kardom korte ingjir lapen labangso lam arjan kelang do-an abangphu abangpi aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum kadokave aphan sitame Karbi Anglong arat aphan neli nanglitum aphan neli ning kangsam pen kardom nangparjiklo, kardom. Neli men lake Anir Killing, lasi neli kaningje pon athe ke lahenlo. Karbi akhei kevirpo, kopi apotsi kevirpo ma, labangke angton isi neli ning arlo alam nanglitum aphan nangchethanpo. Labangso alam nanglitum ta nang-arju-ik tha malomso pen, lapen labangso alam nang-arju-ik vek tha. Le ning aklong pen nanglitum aphan kachiningri alam lapen nanglitum aphan kachethanji alam lapen nanglitum pen kachethan longseroiji alamsi neli nanglitum aphan nangchethanpo. Lapen neli kematha alam, neli ning arlo alam, neli sitame nanglitum aphan nangchethanpo. Lasi to langpon sinang, kopi apotsi neli Karbi akhei kevirpo ma pu, kopi apotsi neli kaningje ma. Kosonsi ne inut bihek abang, kosonsi ne inut aklimso abang, kosonsi Karbi akhei kevirpo pu ne kosonsi kaningje longpo ma. Mante kosonsi ne kaningje, konat pen kethek damlongsi ne Karbi akhei kevirpo pu ne ningje thekser ma. Nanglitum ta malomso apor pen, mate neli lamthe ko-an ma arji keding pusitame arji kethi sitame neli lamthe nang-arju-ik tha. Neli nanglitum aphan kachethan kangtung, neli nanglitum aphan nangkepachini kangtung, neli ning arlo kedo alam, neli ning arlo chibi un-elo. Neli ning arlo chibi un-elo, lasi neli ning ke-oi, mate ning kehonduk, ning kache-oi ajoine nanglitum aphan neli ning arlo pen pabarsi nanglitum angno, nanglitum rat kadokave aphan, Karbi Anglong pilongri do-an abang, kedo-an abangphu abangpi aphan sitame neli ning arlo kematha alamthe nanglitum aphan neli nangchethanji ning hanglo. Lasi pining ve abangke neli nangchethan ta nangchethanpo. Kopi apotsi neli kaningje dam ma, Karbi akhei kopi apotsi kevirpo ma, lata ilitum langdam nang lapen neli kethek damlong ateng, mate neli kethek damlong ateng pulo tangte nanglitum sitame thekpon longlo, kadokave ta thekpon longlo, arnivang, arnivang, arnivang. Monit kithi chimit mepin Karbi Anglong angbong. Arnisi angbong bang 20 Karbi atum kithi. Arnivang monit kithi. Lason oplalang de ilitum Karbi atum virvelo ma, matha thai. Non labangso hithi arui alamlo lake, nini nithom aphrang alamlo, atumi pini alamlo. Nilip nathu abangke okorjang ajoine amethang aphan kokthat kechipi. Lata nilithu anathu lilo, biscuit kecholong pen apran chepadam nang. Biscuit kecho pen bang ko-an lone keso kechelang nang, keso lone kelong. Lapen ke non het neli Kast News along ta theklong. Bang thekthekthe atum, inut Lunse Bey pusi paklangpon Kast News along. Halaso ateng ladak ta lasonlo. Lata apran kedamlo. Konane bike pen kachingkoi aphu avedet. Aphu inghang dak. Lason. Lasi nangli mathadam tha lapen mathadam me, neli sitame mathaponji lapen mathadam sinang. Karbi Anglong kopi apotsi la-anset monit kithi ma. Ha konane abangke angjirpi aphansi kecholangremji aphan ta kabor-i. Karbi angbong lo lake bang aso aphan pudam avelo. Kona aso aphan pudam avelo. Parok aso aphan itum pudam avelo. Methang angbong. Hem isi alam. Methang hem isi ta la-an kachelang silet ta dolang ilitum angbong. Lasi ilitum ke virpo arnisi ke. Ilitum jutpo, ilitum Karbi akhei jutpo. Nangli jongsi, neli jongsi lason akam keklem ingtontelang pulo tangte, ko-ansi ning che-oi nanglang ma? Ko-ansi ning honduk de nanglang ma? Arnivang, arnivang, arnivang monit kithi, arnivang monit kithi, arnivang monit kithi. Ahoklo, madu ta chinilo arnisi ke thi nangji. Arnisi thi nangji pu aling chot ta kalilang. Arta kedo pen le kekri kesar pen le kithi kalilang. Pau korjang rokrok, komane cholangrem de. Parisoma rokrok, kopi pen lone ha bike pen chingkoi aphu chinghang damdak. Komane okorjang ajoine kokthat chipi thengpi angsong jangling. Komane bang bangke pangthekdun thek, pangthekthekthe atum lason tangho, lapu tangho. Birta long ateng te Kast News pen kelong ateng pulo tangte Kast News along majok ta langhur, neli ta lang. Hadak kethanpon ateng te lasonlo. Hala dak halaso Lunse Bey aphan ta aphu si chorok bak dat ho. La-an ke pilongri methang Karbi Anglong kachedo ta isi ke phere dokoklo, lapen phere hur non kadokave tame. La-an ilitum along armu keso akam nang penelo vanglo ilitum along. Emethang ahem arlo itum, emethang ahem arlo chedokok aphi sitame itum kepere ok chunpru nangji. Emethang ahem arlo dokok aphi sitame itum la-an kaphere nang. La-an kedo sojo, emethang ahem arlo. Tangte don marli atum, nanglitum ta mathatha, Karbi akhei atum kosonsi kechan kejardunpo lason ke. Kosonsi kechan kejardun thekpo, kosonsi aphrang kedam thekpo, kosonsi itum akengkam chejor thekpo. Methang methang amonit si kechepathi. Bang kaprek aphan koidam avelo. Konat aso pudamdetlo dak ke, konat aso pudam avelo. Parok atum pudam, parok atum aphan pudam athai avelo. Methang methang angbong lo lahai ke. Methang methang a-ok si checholo ilitum. La-an kabuchije ta dolang ma ilitum Karbi Anglong angbong, Karbi amonit atum he. La-an aphu kave ta dolang ma ilitum Karbi angbong he. Pirthe kopisi vangcholo nangli lahai akam keklem. Kopi aphansi pirthe vanglo? Kopi ajoinesi nangli pirthe dokok kedolang ladak, laso pirthe along kopisi kedolang? Kopi akam nangliphan? Adap lelang, anung ve lelang, ajo lelang, seta konane lason tangho, konane lapu tangho. Arleng kithi, arleng kithi, arleng kithi, arleng kithi, iphu ingno laplo. Iphu keheno chot le kephere ta kephere, phere parpik alo neli ke. Methang hem arlo ingni lun sitame itum ning samjin pen hem arlo an anta cholongle. Emethang hem si dolo, methang pilongri Karbi Anglong si dolo. Konat si dolang ehem, Karbi Anglong henlo ehem. Ehem arlo do-an ta ilitum phere, kephere nanglang. Epran kedam ephan pini loma pena loma, pini loma pena loma pu ansi ilitum chematha nang. Ante Karbi Anglong arleng kethek akeding atum, kethek keding atum ke kopilo keklem ke? Karbi Anglong aphan raikom thekthelo ma? Kachipudun Team Karbi Anglong lason lason. Kopilo Karbi aphan keraikom thek ke? Karbi aphan kopilo keraikom thek ke? Thekvoi vedetlo. Pini tong kethi pune, penap tong kethi pune, thang chichipu thekthe. Voiphit sitame ilitum Karbi Anglong angbong litchetlo arleng kethi ta. Lapen ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi aphan isi apap dolo lake. Kopi pen lone, koson pen lone sitame ilitum aphan isi apap nangkerolo. Athe arnivang, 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 arnivang. Lata inut banghini kali, bang pho, bang throk, bang kep, bang ingkoi, lasonsi arnisi angbong itum Karbi amonit atum thilo. Lason lo tangte kosonsi itum Karbi atum kevir vedetpo? Ilitum arnisi Karbi atum jutkokpo, lapu lapen amatsi ilitum jutkokpo lake. Komane pangthek thekthe atum lason tangho. Komane aphan cholangremdet tangho. Komane ke bike kachingkoi pen lason tangho. Konane bus kachetong pen lason tangho. Konane ke lapu, lapu lapen, lapu lapen, lapu lapen si Karbi akhei atum ke jutletpo, jutlutpo. Avelo. Nangli ta rengrelo, neli ta rengrelo. Non pen sitame itum jo, methang hem, methang hem arlo dokok ta thangnat itum klem thekthe. Thangnat itum chovidun thekthe latum aphan. Bang lapu pangthek thekthe atum lason ta ho. Arnisi bak chedanpo, hangjo hangjaipo, avelo. Komane aphan cholangremdet ta ho, po ke hangjo hanghaipo, arnisi bak hangjo hanghaipo, lapen nini nithom aphi ke avelo. Laso alam ke ulai ta ulailo, laso alam ke paklanglelo. Laso alam ke ningje abang ta avelo. Alomso bak hanghui pu alam avelo, ingnar kehung ason hedi, ingnar hung ason, ingnar nangpelo de po, hangdun jojo po, bom ta tha pangbopdunji, mek ta tha vardunji po, ingnar kajuli ta avelo. Lason athaklo non ta lapulo, kedamtang, thek polong holo majok sitame, Sumila Ronghangpi pen chenglok non ananta jutjelang. Ilitum angbong, Karbi atum kithi, apran kedam nang, kithi pusi neli pudamlo. Komantusi lahai akesung pen jokpo? Karbi Anglong rat chechari atum kopisi keklempo labangso apini aphan? Koson laso kesung pen kosonsi kechepajokpo? Lahai mathalo ma nangli? Nanglitum mathalo ma lahai alam? Karbi Anglong arleng kethe ave ke kalilo. CEM, EM angton si nangdolaplo. Karbi Anglong kechariji aphan, Karbi Anglong kelangji aphan, Karbi Anglong kepangriji aphan. Ta komat aphanlo non ke ning chethepo ke? Hem arlo ingni lun kali, non ma bang vangpon ap tekang lang lo, thang alam ave jo, la-anlo jo. Ihem arlo ta methang, ihem arlo kechemek jang ta kephere ok chunghu. Pulotangte konatlo kedopo ke, konatlo kedampo ke? Karbi akhei aphan komatlo keraipo ke? Karbi akhei aphan komatlo keraikompo ke? Karbi apran aphan komatlo kachinghonpo ke? Lapu lapen, lapu lapen, neli ningje puvoiphit sitame komatlo neli lam nangkarjupo ke? Nang-arju abang ave athe neli kaningje ta pusi neliphan nangkoipo. Nang ko-an bak thek mati ko nang ningje ra pusi neliphan nangpupo. Nangpunon thang alam ave. Nang ingtonnon thang alam ave. Nang ingchengnon thang alam ave. Nangpathinon nephan thang alam ave. Sitame neli lam kaningje nanglitum ta arju hurtu lapen kadokave labangso video kadokave aphan ta pale laptu. Kethe kedi kebi kething angton isi Karbi Anglong pachetang pluptu. Lapen labangso video share piktu. Kadokave aphan ta lenang, kadokave ta chininang, kadokave ta arjulongning. Itum mathalo ansi arjulongpi, lapu nang arleng thi do, kopi pulo, pang kethe itum lason. Lapu nang inut arlosopi aphan lason do. Kopi pulo bang lason cholang remdet pu. The thini ba, tip tini ba arnisi. Lasonsi arnisi pen lason arjulongpi ke thang alam ave. Lasonsi matha. Voiphit sitame arnisi angbong, Karbi Anglong angbong, bang kep bang ingkoi monit arnivang ta thi. Lata kopi pusi kethilo pote, lata kekra, kesar, kekri pen le kethi kali, arta kedo pen le kethi long kali latum. Kesar long pame, kesarpi long pame le kethi kali. Komane aphan theng tekang bop, komane aphan ap tekang bop, komane aphan opak pen aphu chorok vak taho, komane aphan cholang kang mene pen ta taho. Lasonsi itum Karbi Anglong angbong nang ke-onglo. Ante lahai a-jimedari ke komatlo ke-enpo ke? Lahai aphan ke keraikomji ke komatlo? Karbi Anglong do, thek kere do, kethe keding atum do, kachipu atum do, voiphit ta pini arni kopisi kangsamri lang, lahai keraikomji aphan komatlo keraikompo ke? Lahai keraikom abang ave, Karbi atum apran padam na padam nangte Karbi atum mesen pu chipuri achiu ta. Asap ta Karbi atum mesen pu chipuri athe hingnopik. Karbi atum hingnopik athe pulo kahingno ke, amethang a-ok avi chinghonhe, apilongri chinghonhe. Nangli jongsi kachinghon, nangpilongri chinghon mate lapu kali. Nangli methang jongsi, nangli jongsi Karbi aphan chinghon, Karbi a-ok avi nangli ta chinghon pulotangte lapu kali. Mate lason, nangli jongsi lason chinghon, Karbi a-ok avi apran aphan nangli chinghon pulotangte, non pini arni apor, non ason apor ke itum chetheklonglelo. Bang aso nangkelang un-e chot ta kali, methang hem isi angbong ta ladak e-ok checho lang. Kosonsi paprang dun thekpo ilitum? Kosonsi kengkam che-or dun thekpo? Hemprek longle tin atum sangse pu kaningje aron do ma ladak? Kaningje masi na ale masi avepinlo nangli. Nangli kaningje masi ale avepinlo, Hemprek longle tik netum sangse pu. Hemprek longle ko methang hem arlo alam netum chethan nangji. Methang hem arlo, methang hem arlo sitame netum chepangsam hem isi angbong, Hemprek longle aphrang, Hemprek chekim ke aphrang. Methang angbong kachepathi tot, kachethu chethat tot ansi itum kejutlo. Hemprek longle ko si itum kethi lapo. Hemprek longle ko si itum chethu chethat lapo. Konatsi Hemprek ta long la? Lasi don marli atum, kadokave aphan ta neli nangtum aphan choningrilo. Neli kaningje ta pu tahai sitame, neli ning kethi pu tahai sitame, tame neli ning kethi ta kali. Sitame nanglitum aphan neli ning ke-oi nangchepaklang. Neli ho bihek pen sitame penang an alam matha, pilongri aphan kosonsi kachinghon thekji ma pu alam neli matha. Voiphit sitame neli nejakong ave, neli kecharli ave, neli thangta thekthe. La lamthe isi kaningje pen apar neli thangta thekthelo. Athe neli jakong ave. Neli keduk det ajangre. Ilong thangta ave, neli thangta klem thekthe. Ta kethek atum do mati di, kethek atum do, kachini atum do, keklem thek atum do, keplang kephi atum do, kethek kere atum do. Kopi pusi nanglitum dojoilo tangte labangso alam? Arnisi hang jojo po ington phurpo choklo lake. Apran damjoilo, damjoilo, thilo lo, thilo lo lapusi matha bon. Ta apran damjoilo, damjoilo pubom, pubom, pubom si non pini arni ke kithi aphai nang-ongronglo. Karbi Anglong angbong ke kithi aphai si nang-ongronglo. Kacholangrem pen chenglok, kachepathi pen chenglok, kachethu kachethat, kachingkoi nane tongbom nane tonglam. Te lahai kadokave angton isi Ke ajemedari ke komatlo ke-enpo ke? Kopi ajoine lo lake? Sitame isi pudam elo te tangka ajoine lo lahai ke. Komane apran damjui sitame tangka ajoine si apran dam nanglo. Thekvai dolo athe Karbi atum ke luvok mati di. Luvok ajoine lo. Itum Karbi atum ke lupik. Itum Karbi atum ke lupik hangjan nangjong hele thekre nangli chekrong ok ta nangli lupik. Tangka ajoine si nang monit aphan apran enlo, tangka ajoine si nang pilongri sitame Karbi Anglong aphan sitame jorlo. Karbi Anglong aphan jordet aphi jo, Karbi Anglong aphan kon jor tangdet le, monit apran jor undet ma. Lale matha lo, lasi neli non ke neli ke lasonsi mathalo. Karbi Anglong aphan ajordetlo, Karbi Anglong kedo arat, Karbi avi ta kechojor, Karbi apran ta kechojorlo. Tangka ajoine lo lahai ke. Ipu je balang lo lo. To cholo korte ingjir, kadokave aphan sitame neli lam kaningje ponji la-an avelo, lapen chethan mamang pilongri alam neli ningje ponbomji, sitame nungve apor dero lo, neli ta meksang ni lasi dome thakme kadokave abang aphan sitame, lapen labangso video kadokave aphan sitame kepaleji, lapen ke-share-ji aphan nangtum aphan choningrilo, neli lamthe kaningje chokchedet pulo tangte neliphan nanglitum ne diya ponpo pusi nanglitum aphan choningrilo. Lapen nang diya jedet ta the, pi pulo pute itum Karbi Anglong ke nangko-an bak si ketheklo pusi ke-ong mati di, nangko-an bak si kachinilo pusi ke-ong mati di. Kachepatin mati di kaike the, nangko-an bak lo, nangko-an theklo, nanglong ko-an dolo. Lason nangse mati di. Lasi nephan nang diya jedet ta chok. To thangla ave nanglitum aphan ning kangsam pen nanglitum aphan neli diya nangchehanglo, neli kaningje chokche ahin an sitame. Lapen nanglitum aning along nangrok-klok pute nangli ta chesik ponnon. Lapen labangso channel subscribe tha, jongsi nanglitum lason tha video lang pon ingtung lang pulo tangte, nanglitum ning hanghe pute subscribe nangne, like nangne, comment nangne, than nangne. Athe neli like, comment, subscribe tong hala sai pale neli ke kopine labangso video kebon data kali. Ning hang pute subscribe non, lason tha video nangklang pon pon, ning hanghe pute subscribe nangne. To tangte dome tangme kadokave korte ingjir aphan ta lapu-ansi neli lamthe kangton peklo. Puthot chetong monang, puthot alam kimi along. Lapen mo penap penapdik chetong monang, lason athak itum kachini pon megi, kachethan pon thekji, ning isi pen kedo thekji aphan. Ansose neli pen sitame lam jume mate nanglitum aphan isi bidi suri kachepachoi longji aphansi neli tame kaike sitame neli bor-ilo lapen nanglitum along, nanglitum aphan, nanglitum pen kaike sitame bidi suri chepachoi longji aphansi neli Arnam ahai ta hang. Kardom. Dome thakme kadokave aphan ta. Bye bye.